Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 72 kitab tangga pelajaran ibadah, yaitu masalah puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Puasa rukun Islam yang keempat, yaitu puasa bulan Ramadan. Puasa ialah menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa mulai terbit fajar sampai terbenam matahari dengan niat dan syarat-syarat yang tertentu. Nah, kemudian kita masuk ke dalam puasa ulang. Puasa ini rukun Islam, tihang Islam, pondasi Islam yang keempat, yaitu puasa bulan Ramadan. Nah, di sini musannif menjadikan rukun Islam yang keempat adalah puasa, syahadat, sembahyang, zakat, puasa. Berarti haji kena terakhir. Nah, di sini barangkali sidin mau umpati hadis yang mentakdimkan, mendahulukan zakat hanyar puasa. Ada hadis lain, ada riwayat syahadat, sembahyang, puasa, zakat, haji. Nang biasanya dihafal di sekolahan lah. Adinta biasanya kalau kita dihafal di sekolahan, syahadat, sembahyang, puasa, hanya zakat. Kalau di kitab sini zakat dulu hanya puasa. Inggih bujur aja keduanya, bujur aja. Sakadal nang susunan rukun aja tah. Dinta kada kurang, kada lebih. Cuma ada yang mendahulukan puasa hanya zakat, ada yang mendahulukan zakat hanya puasa. Nah, jadi rukun Islam yang keempat adalah puasa. Puasanya di bulan Ramadan. Nah, jadi khususiat nih, kalau puasanya itu adalah ibadah madiyah, ibadah umat-umat terdahulu. Nabi Adam kan puasa, ya kan? Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, nabi-nabi sebelumnya, umat sebelumnya puasa. Oleh karena itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana puasa itu diwajibkan atas umat-umat sebelum kamu. Berarti ibadah puasa itu adalah ibadah sudah umat yang terdahulu. Nah, cuma kalau puasa Ramadannya, nah puasa di Ramadannya lah, itu adalah khususiyat umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti puasa Ramadannya khususiyat. Adapun puasanya itu kada khususiat. Orang Yahudi puasa, orang Nasrani puasa. Berarti mun ada orang Islam kada puasa, berarti jihad pada Yahudi, jihad pada Nasrani. Umat yang paling baik adalah umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti orang yang paling berhak puasa adalah kita. Nah, sama itu. Nah, bulan Ramadan kita tahu sabarataan, ada riwayat nih, Ramadan itu jar qalbus sanah,
Ramadan itu hatinya tahun, jantungnya tahun. Jadi Ramadan itu kada gampangan, setahun itu 12 bulan. Nah, bulan yang paling afdol, ya kan, di antara 12 bulan itu ini ada ulama yang mengabdalkan adalah syahru Ramadan, adalah bulan Ramadan. Mengapa bulan Ramadan itu jadi bulan yang paling abdal? Karena bulan Ramadan itu amal ibadah dilipat gandakan. Ibadah sunat itu jadi pahala wajib di dalam Ramadan. Ibadah wajib 70 kali ganda di luar Ramadan. Kita kada sudah tinggal di Mekah, kita kada sudah tinggal di Madinah, kita sudah kada tinggal di Baitul Maqdis. Mereka punya tempat istimewa dengan Mekah, dengan Madinah, dengan Baitul Maqdis. Ini adat istimewa. Orang yang sembahyang di tanah haram Mekah itu sama beribadah 100.000 kali ibadah di luar Mekah. Kalau di Masjid Madinah Masjid Madinah itu, kata-kata masjid itu apa yang dijadikan masjid, bukan semata-mata masjid Nabi nang ulahan Nabi aja. Nah, bahkan halamannya itu termasuk masjid. Cuma hotel lain masjid di Madinah. Jadi hotel Mekah dengan hotel Madinah ada beda. Nah, jadi kalau ke Mekah atau ke Madinah, kalau ke Madinah usahakan sembahyang itu turun ke masjid, sekalipun di pelataran masjid, turun ke masjid. Jangan di rumah aja lagu di kampung. sayangnya duit berapa puluh juta tuh lah. Nah, belum lagi kada cocok makanan, belum lagi kada cocok kawan sakamar. Napa kada cocok kawan nyaring banget mengaruh. Seorang mengaruh aja. Coba kawan tanyaring, notnya tuh terbagus sedikit, bagi gilirnya. Macam-macam itu kada cocok makanan lah, kada cocok nang terapalnya lah, kada cocok banyak nang kada cocok umpama ibadah sabar gitu tak. Belum baca Quran sudah dapat pahala sudah. Nah, jadi alhasil jangan lagu di kampung, dibawa ke situ. Sayangnya tuh lah ke sana. Turun 5 waktu tak. 5 waktu tuh turun. Nah, kalau di Makkah beda. Di Makkah tuh sekalipun di hotel inya tetap dapat 100.000 kali pahala, karena yang diunting tuh tanah haramnya. Nah, itu istimewanya. Cuma jangan juga imbah mendengar ini di hotel aja. Hidup nih pintar-pintar gitu nah. Di hotel jadi Mekah ya sama aja jadi guru jar. Nah, dia minta kada ini barangkali bagi orang yang tuha gitu nah. Hati jangan berkecil hati, nanggaring, jangan berkecil hati. Di hotel tuh sama pahalanya, di 100.000 kali ganda juga. Nah, di Madinah itu riwayatnya adalah 1.000, ada riwayat 10.000. Nah, ulun senang 10.000, cuma hadis nang agak kuat 1.000. Baitul Maqdis 1.000, jadi 100.000, 10.000, 1.000. Berarti Mekah, Madinah, Baitul Maqdis ini 3 tempat yang mulia. Saking mulianya orang yang beribadah di sana dilipat gandakan. Nah, kita bukan Mekah, kita kada di Mekah, kita kada di Madinah, kita bukan di Baitul Maqdis, kita di Indonesia, kita di Kalimantan, kita di Banjar. Cuma kita bersyukur diunjuki Tuhan bulan Ramadan. Diunjuki Tuhan bulan Ramadan, bulan nang mulia. Sebagaimana Allah memuliakan Mekah, sebagaimana Allah memuliakan tempat Madinah sama Baitul Maqdis, nang di sana dilipat gandakan.
dintuk juga kita berisi Ramadan. Nah jadi bulan Ramadan tuh bulan istimewa, anu jantungnya tahun, hatinya tahun. Ramadan qalbus sanah wa idza salima salimati sanah kulluha. Munya bagus di bulan Ramadan, bagus satahunan. Munya kada bagus di Ramadan, kada bagus satahunan. Nah, jadi itulah keistimewaan bulan Ramadan. Kita mana Ramadan pulang, mana di Mekah pulang, makin nyai untung. Mudahan merasani umroh di Ramadan. Amin ya Allah. Nah, ada di antara ulama ma'arti'i Ramadan itu ada dua arti, dua makna. Ramadan itu ada ulama ma'arti'i diambil kata-kata ramdun, ra mim dad, alif dengan nun ziyadah lil mubalaghah. Ramdun itu artinya apa? Ramdun itu artinya ihraq. Ihraq itu artinya membakar. Berarti bulan Ramadan bulan pembakaran. Bulan Ramadan tuh bulan pembakaran. Apa yang dibakar? Yang dibakar itu adalah hawa nafsu. Oleh karena itu bulan Ramadan itu menyalukut nafsu. Nang uqtulu ampusakum jalikum khairun lakum toh. Nang disalukut itu adalah sifatnya, bukan orangnya. An-nafsu wahidah, nafsu itu satu, cuma wa awsapuha katsirah. Karakter nafsu itu banyak. Ada amarah, ada lawamah, ada mutmainnah, ada radiyah, ada mardiyah, ada kamilah, ada mutakamilah. Jadi orang bahari belajar martabat 7 jar. Itu sifat nafsu sebenarnya. Nah dinta, nang disalukut itu karakter nafsu, nang amarah bisu tuh nang katujuh maksiat gitu ngintu nang disalukut supaya inya ampih maksiat. Jadi ibadah nafsu, ibadah puasa adalah ibadah membakar hawa nafsu. Cocok bulan Ramadan tuh pian-pian rasa-rasa lah. Bulan puasa tuh masya Allah tabarakallah. Nang kada baca Quran tuh baca Quran. Sekalipun kada hatam. Umpama tuh lah. Nang biasanya kada turun ke langgar ke masjid bulan Ramadan turun. Buktinya langgar masjid hibak. Apalagi awal Ramadan sampai ke palatar. Sudah nang seminggu dedet lihat lagi orangnya. Dipadahkan datang bulan tiada lalakian. Artinya kan ada semangat tuh, ada likuli sayin babun wa babul ibadah asyamu. Setiap sesuatu tuh ada pintu. Pintu ibadah itu adalah puasa. Berarti mun ada orang itu ketujuh puasa, ulun yakin pintu-pintu ibadah nang lain terbuka. Membaca Quran terbuka, sembahyang sunat terbuka, berjamaahnya terbukanya, tarawih dulu, bersedekahnya terbuka, hadir ke majelis ilmunya terbuka, kuliah subuh, kuliah duha, kuliah siang, kuliah sore, kuliah kurma, kuliah Ramadan, habis tarawih. Terbuka hati itu terbuka berkat puasa. Jadi nafsu tuh memang kayak itu tuh lah. Nafsu tuh memang kayak itu. Nafsu tuh. Jadi bulan Ramadan tuh bulan pembakaran. Apa nang dibakar? Yang pertama dibakar adalah hawa nafsu kita. Nah satu. Yang kedua, apa nang dibakar? Nang dibakar adalah dosa-dosa kita. Mudahan dosa diampuni Allah. Rugi tak ketemu bulan Ramadan, cuma kada fitrah, kada suci. Rugi tak ketemu kuitan abah mama, cuma kada mau ulah ridho keduanya. Rugi tak.
Orang yang disebut nama Nabi Muhammad cuma kulir bersalawat rugi tak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rugi tak? Jadi oleh karena itu bulan Ramadan bulan pembakaran. Satu yang dibakar hawa nafsu kita. Nang karakter nafsu nang kada bagus tah. Nggih, supaya inya nang katuju beribadah. Nah, yang kedua nang dibakar adalah dosa. 11 bulan macam-macam nang kita gawe. Datang bulan Ramadan. Nah, bulan Ramadan ini adalah kafarat. Coba lihat tarawihnya kah, puasanya kah, ya kah, bangun malamnya, tahajud sahurnya kah. Kita man shoma ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Siapa nang puasa Ramadan karena iman, karena mengharap pahala dari Tuhan, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, diampuni dosa yang telah lewat. Man qoma ramadhana tarawih ta, man shoma puasa to, ya kah, man qama lailatul qadri ibadah malam ta, ghufira lahu ma taqaddama, artinya menghapus dosa. Jadi untung banget Tuhan mau unjuki kafaratuz dzunub itu. Nah, 2 ya. Yang ketiga, bulan Ramadan tuh bulan pembakaran, Mas. Apa yang dibakar? Insya Allah yang dibakar itu adalah penyakit di awak kita. Itu tak? Penyakit di awak kita. Kita ini hampir-hampir 75% nggih, penyakit itu datang daripada makanan. Ya, termasuk makanan otak, yakni pikiran. Pikiran itu makanan juga. Dinta samaratul fikri ya, buah pikir, buah itu makanan. Nah, dinta. Jadi jaga pikir, jaga parut, jaga isi otak, jaga isi parut. Mudahan ketujuh hadir di majelis ilmu. Ini sama makanan yang bagus-bagus masuk ke otak. Mendengari Quran, mendengari hadis, mendengari ilmu agama, daripada mendengari kisah nang kada bagus. Kita baik mendengari Quran, hadis, ilmu agama ini memasukkan vitamin, gizi, mineral, sama nang makanan nang bagus-bagus kaparut tuh sama. Nah, jadi menyelukut itu tak. Kita ini makan cuma kalimpatan, kulu wasrabu walatus ripu. Mengapa jadi ulun madahkan israf kalimpatan yo? Karena kita jujur aja, kemana aja kita berjalan, apalagi malam kiri kanan tuh rata-rata syahwatul butun, syahwat parut, ya kan? Mie, ayam, bakso, terang bulan, nasi goreng, itu kiri kanan dah. Ini bukan dilarang makan, silahkan makan, yang penting halal. Yang dilarang itu kalimpatan, israfnya itu. Nah, lalu kita gula berlebih, lalu kita apa yang berlebih tak? Nah, asam uratnya, kolesterolnya, ya darahnya lebih tuh. Datang bulan puasa. Nah, bulan puasa tuh manyalukut nang labihan gitu. Berarti orang puasa sih sihat. Orang puasa berarti dosa diampuni. Berarti orang puasa nafsu tuh kada kepingin maksiat. Hebat puasa. Hebat puasa. Bulan puasa bulan pembakaran. 3 nang dibakarnya. 1, karakter nafsu kita, hawa nafsu kita, supaya jangan liar kepada maksiat, bahkan inya jinak kepada ibadat. Yang kedua yang dibakarnya adalah dosa-dosa kita. Kemudian yang ketiga yang dibakarnya adalah penyakit di dalam awak kita. Sumu tasihu, puasalah kamu, niscaya kamu sehat. Berarti ibadah puasa ibadah mensihatkan badan. Nah,
anu menyelukut nang kolesterol tinggi tadi teh, nang darah tinggi, nang asam urat tinggi, nang gula tinggi. Nah dinten jadi kada kegampangan ibadah puasa teh menyehatkan, terapi nang menyehatkan tanpa operasi, tanpa minum obat adalah puasa. Bahkan ulun ada mendengar sel-sel kanker pun inya mati gara-gara ibadah puasa. Nah, hidup ini sama ini. Inya hidup ini kan kita nih makan nih. Kita nih makan. Awak ini mun kada makan, awak kita memakan diri kita. Buktinya orang berkurus kan? Awak kita memakan diri kita. Ini data. Awak kita memakan kayak api juga. Api itu memakan kayu bakar. Ketika habis kayu bakar, maka api memakan api. Jadi sebenarnya pajah ya saurangan, cuma habis rumah orang. Itu tuh pemadam datang supaya jangan habis. Kan itu tah. Jadi api memakan kayu bakar. Habis kayu bakar, maka api memakan api. Ya nang bekirip, bekurup, padam inya. Nah, jadi api itu memakan kayu bakar. Tak ada kayu bakar, api memakan api. Kita pun makan, lalu kita puasa, kada makan, kada minum. Jadi ketika badan ini kada makan, kada minum, maka badan ini memakan badan. Cuma yang dimakan tuh yang berlebih gitu nah. Nang 11 bulan nang kita 3 kali sehari. Kita jujur aja takuni aja orang alabiu menggeduh itik. Memakan itik tuh sehari 2 kali ya. Pagi dengan sore. Pagi sore ya. Cuma ampun itik 3 kali sehari. Berarti hebat pada itik. Bahasanya sama itu. Nah, kita nih makan 3 kali sehari. Termasuk banyak makan. Datang bulan Ramadan, kita dilajari taklilu ta'am, mensedikiti makan. Asalnya 3 kali sehari, maka menjadi 2 kali sehari. Asalnya aftara, tagadda, ta'asya. Aftara sarapan pagi, tagadda makan siang, ta'asya makan malam, makan sore. Kan 3 kali lah. Masuk bulan Ramadan 2 aja, tasahara dengan aftara, yakni bersahur dengan berbuka. Berarti kita kehilangan 1 makan siang. Nah berarti kan ibadah puasa mensedikiti makan. Nah itu tak mensedikiti makan. Jadi lalu sehat badan. Cuma kita nih pulang lah. Kenapa bulan Ramadan tanggering pulang? Aturnya seharusnya sehat. Sekalinya berbuka kada ingat. Di situ salahnya kita. Kita nih bujur ya 2 kali aja. Cuma jatah tang hari itu ditandar. Sarapan pagi sepiring, makan malam sepiring, makan siang nang imbah begawi nih, nang begangan besayur nih 2 piring. Kan itu tak? Berarti 2 piring tambah sepiring. Iya nang berbuka puasa 3 piring tak? Picik parut, picik dahi. Mun kada sama karasnya kada empih. Nyata eta karas dahi. Itu kada puasa, puas ngarannya. A-nya gugur di belakang. Nah, gitu. Jadi alhasil berarti kita tuh ngarannya kehilangan hikmah puasa. Hikmah puasa tuh kehilangan. Apa hikmah puasa tuh? Menyelukut nafsu teh. Menyelukut dosa teh. Menyelukut penyakit di awak teh. Nah itu nang diselukutnya. 1 sudah. Yang kedua, Ramadan itu bisa diambil kata-kata Ramadun biharakatil mim. Tadi bisukunil mim, ramdun. Jadi ada Ramdun, ada Ramadun.
Nah, Ramadan itu ada ulama yang mengarti namanya matar. Matar tuh hujan. Berarti bulan Ramadan bulan hujan. Hujan rahmat, hujan maghfirah, hujan itqun minan nar, hujan keridaan Allah. Jadi kada gempangan bulan Ramadan bulan hujan. Hujannya nang bertambah alif lawan nun. Hujan labat. Itu tak. Nabi Muhammad tuh orang yang pemurah. Ketika masuk bulan Ramadan itu pemurahnya nampak. Karehin mursalah, seperti angin bertiup kencang. Angin bertiup tambahi kencangnya. Nah, itu Ramadan tak? Ramadan tak? Dintu juga. Jadi Nabi Muhammad ini orang yang dekat dengan Allah, orang yang paling takwa kepada Allah, orang yang paling makrifah kepada Allah. Berarti orang yang parak ini pasti takhaluk bi akhlaqillah, tajamkit, wasi itu dingin, katuju beparak ke api itu panas, si wasi itu kada lawas panas inya, karena si wasi ini katuju beparak-parak lawan api, ya kan? Allah Ta'ala itu orang yang pemurah, ya kan? Pemurah. Di bulan Ramadan lebih pemurah. Lawan siapa? Liman shoma. Bagi siapa? Liman qoma. Bagi siapa? Bagi umatnya Nabi Muhammad yang taat ibadah. Jadi sebenarnya Ramadan itu nikmat bagi orang puasa, bagi orang yang tarawih, bagi orang yang baca Quran, bagi orang beribadah. Mun ada orang tidak puasa, itu bala baginya. Bukan nikmat, bala baginya, musibah baginya, hujatun alaih baginya. Bukan jadi hujatun lah Ramadan itu. Nah, jadi oleh karena itu bulan Ramadan bulan hujan. Hujan rahmat, hujannya labat. Kalau orang tuh lah hujan labat paling kurang tampiasnya barang mun kada basah tampiasnya baalnya barang. Nah, jadi rugi banget pang bulan Ramadan kada umpat rahmat Tuhan, keampunan Tuhan. Nah, jadi bulan Ramadan bulan pembakaran, yang dibakar 3 hawa nafsu kita, ya kan? Kemudian dosa-dosa kita, kemudian penyakit di dalam awak kita. Bulan Ramadan adalah bulan hujan rahmat, hujan maghfirah, hujan itqun minan nar, hujan pahala. Ulun memadahkan manau. Tahu juga kah manau? Manau tuh manau tuh iwak tuh na timbulan tuh manau. Ini kita berhuma nih di hulu sungai, di hulu sungai itu berhuma. Kemarau nih, lalu hujan labat. Ketika hujan labat, lalu banyu di sungai itu masuk ke pahumaan iwak biawan, iwak puyau. Tahu juga di puyau? Iwak puyau itu pian, masya Allah. Nah, di salah-salah bangkang tanah itu nah, inya masuk. Pian kantong kiri kanan nih hibak lawan iwak puyau ya. Membawa biskom hibak lawan iwak puyau ya. Tuh ngarannya mana ngarannya? Kada usah beluluntaan, belelangitan, beririnjian, kada usah belulukahan, 2 tangannya aja nah. Ah, itu hibak biskom, menangis di perumahan. Kenapa menangis? Menyesal, tabawa biskom halus. Tabawa biskom halus. Nang kita turun ke masjid nih, nang kita baca Quran nih, nang kita nang bersedekah sedikit nih, kena di surga bisa menangis. Kenapa gerang menangis? Menyesal. Mengapa sedikitannya baca Quran tuh? Mengapa bersedekah seikitannya? Nintu kena nang ditangisakan tadi tak. Nang di neraka jangan kisah menangis lagi. Tuh bisa banyu mata, darah keluar. Nah, jadi itu artinya nang turun aja mana menyesal, apalagi kada sing turunan, kada umpat manau wajar. Nah, jadi manau pahala
manau pahala. Jadi alhasil cuma sayangnya Ramadan itu sabulanannya sayangnya. Nah, mudahan sehat panjang umur, mudahan ketemu Ramadan tahun ini. Nah, Nabi Muhammad itu 2 bulan lagi Ramadan berdoa sudah, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Berarti di Rajab berdoa, ada Rajab Sya'ban kan 2 bulan lagi tuh berdoa sudah. Lalu ulun ada melihat di kitab, artinya kita orang awam ini, Nabi Muhammad orang nang ahli ibadah. Di luar Ramadan kan sidin pak ibadah, di luar Ramadan kan sidin penyadakah, di luar Ramadan kan sidin ketujuh baca Quran. Lalu timbul kita orang awam nang kada nabi, kada rasul, kada wali ini, nang apa gerang? Ada ulama 6 bulan lagi Ramadan sadang dah berdoa. Ini kita nih kada 6 bulan lagi. Ini apa kita nih Jamadil awal lah, Jamadil awal, Jamadil akhir, Rajab. Nah, 3 bulan ya, 3 bulan lebih lah. Mudahan sehat panjang umur, mudahan ketemu Ramadan tahun ini. Karena tahun ini biasa pula. Adin tata. Kita rindu tarawih, rindu puasa, rindu makan sahur, rindu berbuka bersama, rindu tadarus Al-Quran. Itu tuh bulan Ramadan tuh, bulan yang kita rindu akan. Mengapa gerang taat ibadah lawan Tuhan tuh menyejukkan hati, menyenangkan hati. Ternyata pahala dilipat ganda akan. Nah, titik di situ. Puasa ialah menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa. Puasa ialah menahan diri. Menahan diri itu kalau bahasa Arabnya imsak. Oleh karena itu kan adalah istilah imsak. Nah, itu bunyi apa itu? Rinta. Jadi berbuka puasa bebunyi inya, imsak bebunyi inya. Bagusnya orang wayah ini bagus banget. Ada radio, ada HP, ada TV. Ma'rifatul awqat tuh nyaman, mengenal waktu tuh nyaman. Alatnya ada. Orang bahari menjingok ke timur situ tak. Timbul de matahari. Untuk kancingi lawang besahur biasa. Tuh orang ada bekal. Kadep masih jar. Kadep napa? Kadep di luar sing tarangan. Nah jadi itu tak lah ada kegampangan bunyi itu nang paling didamba-damba akan dinanti-nanti akan. Jadi imsak tuh jangan makan, jangan minum, jangan berkumpul laki bini. Jadi sebenarnya puasa tuh nang ditahan 2 aja. Kita ini kan bisi anggota 7 nih, anggota 7. Lain anggota sujud, lain anggota nang di awak jawarih namanya. Jawarih itu diambil kata-kata jareh. Jareh itu artinya melukai. Ini muntung nih bisa melukai, nyambeti orang, hak sakit hati orang. Nah itu jawarih ngarannya. Tangannya bisa menampiling, bisa menyuduk, bisa menimpas, batis bisa menyipak. Jadi jawarih itu anggota nang bisa melukai, anggota nang bisa berbuat dosa di mata, dosa di telinga, dosa di muntung, dosa di tangan, dosa di parut, dosa di kemaluan, dosa di batis. Itu disebut namanya anggota 7, disebut namanya jawarih. Jawarih itu diambil kata-kata jareh. Jareh itu jaraha itu melukai. Karena anggota 7 ini bisa menggawi dosa. Mudahan dosa diampuni Allah. Nah, ini tak apa nang anggota 7 tak 2 aja. Nang wajib imsak tuh 2 aja. Yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Untung 2 aja. Untung napa nang 2 tuh parut dengan furuj. Ini parut kita nih. Makan lawan mamam. Nah, paham kan di mamam?
mamam itu selain makan. Nah dinta ya kalau makan lawan mamam, parut dengan kemaluan. Itu pun nang diisi bini, diisi laki pundukan ninya parut dia sebuting kemana mah rujukan. Jadi satu aja nang ditahanan. Jadi kalau orang kawin tak ganal pahala. Mengapa jadi ganal tak pahala? Imsaknya tak banyak, ya kan? Imsaknya tak banyak. Cuma ada pian orang tua bu ucap lawan ulun itu guru anur jar julun pun bulan puasa nih guru anurai jujur pribadi makan tuh nah lawan minum yang paling berat ditahan minum. Kalau padi parut guru wae tahan, kalau haus cucuk surga orang puasa tuh surga rayyan, bukan surga syab'an. Rayyan itu diambil kata-kata rawiya yarwa rayyan. Rawiya yarwa tarwiyah. Tarwiyah tuh membawa banyu ke Arafah, tuh tarwiyah ngarannya. Banyu ini sifatnya rai, menghilangkan haus. Kalau makan kenyang. Berarti dalil menunjukkan orang yang puasa antara lapar dengan haus, yang berdahulu haus, yang dominan haus. Nang nyata dulu tenggorokan ke mulut lebih dekat daripada parut ke mulut. Berarti orang puasa yang paling dirasa haus. Cucuk orang yang berbuka puasa nomor satu minuman isnyur iscindul. Munya ada sponsor marjan kayaknya tuh para puasa tak? Munya ada sponsor marjan para puasa anda. Isnyur, iscindul, isatrop, istelir, isdegan, ya Allah ya Rabbi. Apa pian ulun tiring kita tuh di rumah tuh lah seberataan nah. Dada lagi cangkir halus. Nang cangkir jambu tuh dada lagi. Cangkir tong seberataan. Nang kayak gini nah. Karena punya cangkir halus isbatu ada muat. Sampai ke kai sama sampai ke nini sama. Oh kayak begulek parut. Ya nang tarawih keluar cindul di hidung tuh ya. Apa imamnya Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Apa sambil yang tarawih kecepatan cahaya kan di mapaka ada nang keluar di hidung, ada di montong, ada di hidung. Kayak apa kisahnya alan pada itik makan haliling. Kada tuh bujur pandir ulun tak makan belum saiskan itu salah sudah sarumahan tak di mapaka ada begulak parut belum makan belum gi. Kita nih banyak banget ritualnya makan. Nabi Muhammad tuh musalsal bil aswadain, dua nang hitam, kurma dengan banyu putih, itu aja. Dada lagi nang dimakan Nabi Muhammad. Kita kurma, ya kalau kurma sunat anu jar anu ganjil, ambil 3 sakilo gin ganjil. Ingat-ingat. Nah, jadi kurma kita minum, makan, amparan tatak. Bulan Ramadan nih pian wadah itu. Ngaranya gini berlapis-lapis, wadah lapis. Bah ada gambangan leh. Alhamdulillah bang syukur banget. Memang disunatkan bulan Ramadan tuh diluasakan rezeki itu sunat. Mahimungi kakanakan puasa. Nang nyata seorang kakanakan juga. Nafsu kita, nafsu katipli itu. Jadi oleh karena itu bulan puasa itu tuh imsak. Cuma guru anurai ada lagi nang berat daripada makan lawan minum. Apa? Beruko. Bagi nang bisa beruko. Gitu tak. Ulun jujur guru anur lah. Ulun guru aronai hakon kada beberas
asal beruku. Ada manusia yang kayak itu menyambat telinga seorang aja mendengar tak hakun kada beberes jer asal beruku mendengar bini bungul makan nangapa kami bujur juga. Jadi berarti ruku itulah nyeruku tuh hukum minum pang surbud duhan syariba yashrabu hukum minum. Bahkan kita bisa melihat tuh bulan Ramadan jebul ruku ayo bersabar banget satu mat aja seharian malam silahkan nak beruku. Nah jadi ruku itu ternyata lebih berat daripada makan minum. Ada lagi guru anurai berat pada ruku. Oh, dulu ada kah? Apa? Marukui. Nah, ini kakak-kakak ada pahamnya. Biar aja nang tuha-tuha ini 17 ke atas ini. Marukui. Jadi oleh karena itu dangarakan ulun bebinian lah apabila masuk bulan Ramadan munyapian kailullah guring siang ya kah pasan ulun pian kaya orang datang bulan apa wajah sabahnya pakai salawar lijing bebinian nanya pakai salawar lijing kan salawar lijing tanah. Jangan sampai mufahadah pahit itu tanpa hak mufahadah tumpang paha kulit ketemu kulit manhamah lima yusik ayakafa fi jangan kulilik di bibir sumur kalau kota gugur tanpa hatu bibir sumur tanpa hatu pinggir timbuk ayo jangan main di pinggir timbuk. Karena pinggir timbuk hukum timbuk, bibir sumur hukum sumur. Intukah ihtiyat, hati-hati, apik, wara. Nah itu harus itu tak. Latak rabu, jangan didekati aja jangan. Nah jadi kan sama itu tak, sama itu. Hukum haid kayak hukum haid namanya. Apalagi kawin di bulan Sya'ban. Berarti honeymoonnya bulan madunya tak Ramadan. Silahkan kawin di Sya'ban, silahkan. Cuma jaga-jaga puasa, jaga-jaga puasa. Ngintu tuh di kitab tuh nang iktikaf di masjid tuh ngintu tak. Jadi iktikaf itu sebenarnya membantu ibadah puasa karena iktikaf di masjid tuh kan ada kulkas. Ada amparan tatak, ada paling keran udu aja ada, ya kan? Baku kumur secangkir keluar separuh, aja orang mana separuhnya? Itu rahasia Tuhan ya. Saurang meminum rahasia Tuhan ya. Nah sudah. Jadi imsak-imsaknya mulai terbit fajar. Nah, fajar sodik nih. Anu ajan subuh jer orang. Sampai terbenam matahari. Nah berarti siangan ngarannya. Puasa tuh memang siang. Di depan puasa malam kan ada hikmah puasa. Guring hidup. Nah jadi kalau siang lalu, nah itu tuh nang Sayyidina Umar sahabat yang lain sidin mereka himung puasa itu ketika hari panas. Kalau kita pepalingan sahabat ketujuh puasa tuh hari haur guring hidup. Nah, jadi gonol pahalanya hari panas tuh gonol pahalanya ngintu nang dicari orang. Nah, kalau kita lain sampai terbenam matahari dengan niat dan syarat-syarat yang tertentu. Nah kemudian syarat-syarat wajib puasa selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, segala hajat dikabulkan Tuhan. Nang ada hutang mudahan hutangnya lunas, nang gering mudahan disihatakan Allah, ya kah?
dan mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karam ya Rabbi bil Mustafa sidana wa dhillana mamallah karam ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana mamallah ya wasi'al karam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan ketemu Ramadan tahun ini. Amin ya Allah.